Bore da pawb a Pasg hapus I chi gyd. Bore da I pawb sydd yn y adeilad bore yma. Bore da a Pasg hapus I pawb sydd yn ymuno o adra hefyd. Mae'n hyfryd ydy bod yma fod gyda'n gilydd a gyda chi adra I dathlu bore yma a gyda'n cyd-Gristnogion o gwmpas y byd I dathlu y ffaith bod Iesu wedi atgyfodi bod Iesu yn fyw. Woo! Yey! Mae'n rhaid I glywed Cadog yn cheerio'r cefn yna. Mae o'n anhygoel dydy. Mae ar y dydd Gwener, oedd yr awdurdodau gwleidyddol a crefyddol wedi rhoi Iesu ar y groes, wedi ei laddo. Oedden nhw'n meddwl dyna oedd diwedd y stori. Oedden nhw'n meddwl dyna oedd diwedd Iesu. Ond na, ddoth o'n nôl yn fyw. A da ni am glywed, mae Lydia am darllen chydig bach o'r stori yna o Beibl Bach y Plant bore yma. Y diwrnod mwyaf hapus. Roedd hi'n gynnar ar y dydd Sul, a'r merched ar ei ffordd at fedd Iesu. Pob un yn cario speis I wneud I bopeth ar oglin y hyfryd. Ond ble roedd y garreg fawr drom? Roedd rhywun wedi ei rholio i'r ochr. Cerddodd y merched I fewn i'r bedd, a ddalai gwynt. Dydy corff Iesu ddim yma, mae o wedi mynd. Yna, fe welson nhw angel disglair. Peidiwch bod ofyn meddai'r angel, fe wn I mae chwilio am y Iesu ydych chi. Ond dydy o ddim yma, mae Duw wedi dod fo nôl yn fyw, yn union fel roedd Iesu'n dweud. I ffwrdd â chi, I ddweud hynny wrth ei ffrindiau arbennig. Rhedodd y merched, rhedodd nerth ei ddraed. Dyna'r diwrnod mwyaf hapus erioed. Diolch, Lydia. So, da ni am Addoli, Ioan. Be am I ni sefyll ar yn traed, os da chi isio adra, gewch chi sefyll ar eich traed. A na I cychwyn jyst trwy gweddio. Duw da ni yn dod at y ti bore yma a da ni'n ddiolchgar. Da ni mor ddiolchgar am gobaith y Pasg. Da ni'n ddiolchgar bod oherwydd yr atgyfodiad, da ni'n rhydd a mae gennym ni maddeuant. Da ni'n diolch bod mae'r atgyfodiad wedi torri pŵer marwolaeth, pŵer drygioni a phŵer pechod. Mae Iesu yn fuddugoliaethus bore yma a da ni'n datgan hynny a da ni'n dod yma I addoli yr Iesu fuddugoliaethus. Gad I ni addoli. Da chi eisiau sefyll os da chi'n yma, neu adra. Dydd Dydd, rhoddodd ein gwaredw, daeth o'i rymau glir. Wisgodd ein ogof.
rhododd ein gwaredwr, daeth o'i rhyfau. Mor falch y bwlcha, fi unwaith rhyngol, mor fawr y mynydd, tu hwnt i ni, ac mewn anobaith, fe droes i'r nefoedd, gan ddweud dy enw yn y nos. A thwy'r tywyllwch, daeth dy helioni, chwalodd cysgodion fe nai di. Y gwaith orffennwyd, y diwedd seliwyd, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Pwy ar ddychmygau y fath trigareg, a galon dreifio di diwedd ras, diwedd holl oesoedd, ddaeth o'r gogoniant i gario mai anghywilydd i. Y groes lefarod, rwyf wedi maddau, yw'r y brenhinoedd alwodd fi. Hyfryd waredwr, i mi dragwyddo, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Hallelujah, rhodyn i'n rhyddhau fi. Hallelujah, naw o'r angael rwyf yn rhydd, gwaliais bob i'n cadw i'n fyr, mae achubiaeth yno ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Hallelujah. Hallelujah, Lord, i'n rhyddhau fi. Hallelujah, naw o'r angael rwyf yn rhydd, gwaliais bob i'n cadw i'n fyr, mae achubiaeth yno ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Pan daeth y bore, seliwyd a ddewyd, dy gorff i farw, a daeth yn fyw, ac o'r tawelwch, y llew ariodd, does gan y bedd ddim hawl arna i. Daeth y bore, seliwyd a ddewyd, dy gorff i farw, a daeth yn fyw, ac o'r tawelwch, y llew ariodd, does gan y bedd dim hawl arna i. Iesu, dy fydd i
Yn jyst eisiau deud, hallelujah. Pob clod I ti ar y bore gorau erioed pan dyn ni'n cofio Iesu yn atgyfodi. Does dim byd werth mae'n anhygoel I cofio am hyn. Dyn ni jyst eisiau deud, hallelujah. Pob clod I ti. Diolch Duw. Diolch I ti. Amen. Wel, bore da, ffrindiau. Crist a gyfododd yn wir. Hallelujah. Hallelujah, amen. Gai ofyn I chi gyd godi ar eich traed, gan bod hi'n Sul y Pasg, da ni'n mynd yn uchel eglwysig bore yma. Dwi eisiau chi godi ar eich traed wrth bod ni'n clywed Efengyl Ioan, pennod 20. A dydy hwn ddim ar y sgrin, sori Rodri, felly pawb I wrando. Aeth y disgyblion yn ôl adre, ond safodd Mair wrth ymyl y bedd yn crio. Plygodd I lawr I edrych I mewn i'r bedd, a gweld bod 2 angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi cael ei roi I orwedd. Un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Dyma nhw'n gofyn I Mair, wraig annwyl, pam wyt ti'n crio? Maen nhw wedi cymryd fy arglwydd I ffwrdd, atebodd, a dwi ddim yn gwybod ble maen nhw wedi mynd ag e. Dyna pryd y trodd hi rownd a gweld rhywun yn sefyll yno. Iesu oedd yno, ond oedd hi ddim yn sylweddoli mae Iesu oedd e. Wraig annwyl, medda Iesu wrthi, pam wyt ti'n crio? Am bwy wyt ti'n chwilio? Roedd hi'n meddwl mae'r garddwr oedd e, a dywedodd, Syr, os mae ti sydd wedi symud, dywed lle rwy ti wedi roi e, a byddai'n mynd i'w nôl e. Yna dyma Iesu'n dweud, Mair, trodd ato, ac meddai yn Hebraeg, Rabuni, sy'n golygu athro. Dyma Iesu'n dweud wrthi, paid dal gafael yno fi, dwi ddim yn mynd I fyny at y tad eto, dos at fy mrodyr I, a dweud wrthyn nhw, dwi'n mynd at fy nhad am Duw, eich tad a'ch Duw chi hefyd. Yna aeth Mair Magdalen at y disgyblion a dweud, dwi wedi gweld yr arglwydd. A dywedodd wrthyn nhw beth oedd e wedi ddweud wrthi. Bydded bendith Duw ar ei air I ni bore yma. Amen. Gewch chi eistedd eto. Wel, bore da a croeso I bawb ato ni bore yma. Diolch fawr iawn I Martin a'r band ac I Mari a Lydia am agor yr addoliad a'r dathliad Pasg bore yma. Croeso arbennig I chi sy'n gwylio o adre. Dach chi cymaint rhan o'n dathliad ni bore yma a'r bobl sydd yma.
gai jyst atgoffa chi, os ydych chi eisiau rhoi fel rhan o'n addoliad bore yma, mae yna blat ar y ffordd allan i chi sydd yma, neu mae modd rhoi drwy neges destun, neu rhoi trwy archeb sefydlog, a mae'r manylion ar gyfer gwneud hynny ar y sgrin nawr. Ambell gyhoeddiad cyn bod ni'n mynd mlaen, da ni yn gobeithio mynd ffwr am chydig ddiwrnodau wythnos nesaf, felly Arwel fydd yn arwain y gwasanaeth Sul nesaf, felly diolch i Arwel am gymryd at hynny. Da chi'n disgwyl mlaen i glywed y bregaeth gan Arwel, dwi'n disgwyl mlaen i weld sut wneith y cwpio efo'r technoleg hefo ni yma. Wedyn, neges hefyd i bawb, nid dim ond i'r plant a'r teuluoedd, ond mae'r helfa fwyaf erioed yn digwydd heddiw yn Gaernarfon. Mae Ioan a'r teulu, gyda help Robin a Ffi, dwi'n meddwl wedi bod wrthi yn cuddio wyau trwy y dre dros nos. Felly, yn eich amser eich hun heddiw, allwch chi fynd o gwmpas y dre yn chwilio am yr wyau, a mae yna neges y Pasg wedi cael i sgwennu a wneud lluniau ar yr wyau yma. Pan da chi'n ffeindio'r wyau, peidiwch eu casglu nhw, fel bod pobl eraill yn gallu ffeindio nhw hefyd, ond yn hytrach gyfynnwch i mam a dad dynnu llun ohonyn nhw, a danfonwch y lluniau i gyd mewn i fi, a wedyn ar Facebook fori na i gyhoeddi a dangos y lluniau i gyd o'r wyau sydd wedi cael ei ffeindio trwy Gaernarfon. Os ydych chi'n gwylio adre, allwch chi hefyd, os ydych chi'n mynd allan am dro heddiw, allwch chi chwilio am yr wyau hefyd. A diolch yn arbennig i Ioan a'r teulu am y syniad gwych yma. Ond gai jyst eich atgoffa chi i beidio mynd o gwmpas mewn un mob mawr ac i gadw at eich unedau teuluol fel bod ni'n mwynhau y gweithgaredd yma mewn ffordd Covid ddiogel. Da ni'n eisiau rhyw sîn fel oedd ar grisiau y Senedd yng Nghaerdydd. Na dyna pawb yn sgramblo mewn parti mawr yn chwilio mwy o Pasg, ond beth bynnag. So, dyna ni o ran y cyhoeddiadau. Dwi'n meddwl gan i blygu pen mewn gweddi cyn bod ni'n mynd yn ymlaenau. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Da ni'n diolch fod y greadigaeth gyfan yn cyhoeddi dy ogoniant di. Da ni'n diolch am ddiwrnod braf. Da ni'n diolch am gyfle i weld gwynebau ffrindiau. Da ni'n diolch am gyfle i ddod i addoli ti, y Duw sydd wedi'n caru ni, nath farw drosto ni, ond sydd wedi atgyfodi heddiw i roed bywyd newydd i ni. Wrth i wawr newydd dorri, wrth bod Gwanwyn yn y tir, da ni'n diolch mai ti oedd gwawr y greadigaeth a'r deyrnas newydd sy'n torri trwyddo. O Dduw Dad, gad i'r newyddion da yna gynhesu'n calonau ni bore yma, a gad i'r newyddion da yna fod y newyddion da i fyd blinedig. O Dduw Dad, fydd gyda ni bore yma yn enw arbennig Iesu Grist. Amen. Wel, bore yma, da ni yn amlwg mynd i feddwl ynglyn â Iesu wedi atgyfodi. Sul diwetha, o'n i'n sôn am Addoli a Dilyn y Duw croeshoeliedig, ond bore yma, da ni yn addoli a Dilyn y Duw Atgyfodedig. Mae hwnna'n bach o tongue twister yn dydy. Y Duw Atgyfodedig. Ac fel arweiniad mewn un testyn, da ni wedi clywed yn barod bore yma, da ni'n mynd i wylio a gwrando ar y ffilm yma sydd wedi cael ei baratoi. Diolch, Rodri. Synnau'r Pasg. Dydd Iau. Llais cynllwyn yn y cynteddau. Traed milwyr yn hebrwng. Lleisiau pold yn cadw trefn. A sibrwd ofnus ar y strydoedd. Dydd Gwener. Morthwyl ar bren yn taro, hoelion yn rhwygo cnawd, gwawdio heirllig croch, a gryddfan poen y gwahanu.
Disadwrn. Distawrwydd ar ôl y terfysg. Syndod diwedd sydyn, mydandod byddarol angau, a gwacter gobaith a ddiflannodd. Dydd Sul. Cynnwrf, dryswch, ansicrwydd, chwilio, cwestiynu, cyhuddo. Murmur ffrwydrol o fywyd, a gobaith yn dadebru. Traed dryslyd yn rhithro, sibrwd yn esgor ar obaith. Distawrwydd buddugoliaeth, a sgwrs i ysgwyd seiliau byd. Waraig annwyl, pam wyt ti'n crio? Am bwy rwyt ti'n chwilio? Syr, os mae ti sydd wedi symud, dywed lle rwyt ti wedi roi e, a byddai'n mynd i'w nôl e. Mair? Rabwni. Gret, diolch fawr iawn i Arwel am baratoi y geiriau yna. Nawr, y person cyntaf i ddod ar draws y Crist atgyfodedig oedd Mair Magdalen. A fe ddigwyddodd hyn mewn gardd. Ar y dechrau, oedd Mair yn meddwl mae Iesu oedd y garddwr. Rhywbeth sy'n ar yr olwg gyntaf yn eitha doniol, o'n i'n teimlo. Oedd e'n gamgymeriad hawdd i wneud. Wedi cyfan, oedd hi mewn gardd. Pwy sy'n gweithio mewn gardd, ond y garddwr. Neu tybed oedd e'n gamgymeriad proffwydol. Ar ddydd Gwener y Groglith, gafodd Iesu gladdu mewn gardd. Nawr mae gardd yn rhywle le mae pethau byw yn tyfu. A wnaethon ni feddwl am hynny rai wythnosau nhw, pan o'n i'n edrych ar dameg yr hedyn mwstad. Felly, o'n meddwl bod Iesu'n cael ei gladdu mewn gardd rhywle le oedd pethau byw yn tyfu yn arwydd y cael, neu o leiaf yn briodol. Achos rai dyddiau cyn i groeshoeliad, nath Iesu ddweud fel hyn: Credwch i fi, os nad ydy hedyn o wenydd yn disgyn ar y ddeiar a marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach. Ond, os bydd y marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Ac fod y disgyblion ddim i wybod hynny ar y pryd, proffwydoliaeth oedd hyn am atgyfodiad Iesu. Y bydde had Iesu yn cael ei gladdu yn yr ardd, ond dim ond i ddod yn ôl yn fyw mewn ffrwyth ganwaith yn fwy. Dyma bydde'n digwydd pan fydde had sanctaidd Duw yn cael ei blannu mewn gardd brydferth. Wrth gwrs, diwrnod yn unig. Fi oedd rhaid i'r had yma fod yn y tir. Pan da ni'n plannu pethau, maen nhw'n cymryd wythnosau, weithiau misoedd i dyfu os i nhw'n tyfu o gwbl. Ond dim o'r diwrnod oedd y pridd yn gallu dal yr had yma cyn bod e'n ffrwydro yn ôl yn fyw. A drwy atgyfodi, drwy ffrwydro yn ôl yn fyw, dyma gyhoeddi, mae dyma yn wir oedd mab Duw. A ni'n gweld hynna yn yr adnod yma o'r Rhufeinied. Dangosodd yr Ysbryd Glân mewn ffordd rymus ei fod e hefyd yn fab Duw, pan gafodd ei godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw. Nawr, dwi'm yn gwybod, falle bod yna cynics yma bore yma. Falle bod yna cynics yn gwylio o adre. Rhywun falle'n clywed am yr atgyfodiad, y meddwl mai jyst rhyw stori dylwyth teg ydi o. Neu falle y meddwl mai jyst rhyw stori alegori, jyst rhyw stori
wneud, yn dysgu rhyw wirionedd ysbrydol, ond bod actually heb ddigwydd go iawn. Falla'ch bod chi yn cael trafferth derbyn geiriau Mair Magdalen, bod hi wedi gweld yr Iesu. Falle bod chi'n cael trafferth credu geiriau hi achos bod hi'n ferch. Fel oedd pobl ddim yn trystio merched ar y pryd, a fel mae lot o bobl dal ddim yn trystio geiriau merched heddiw. Ond da ni yn cyhoeddi heddiw, mae nid stori dylwyth teg oedd hon. Nid alegori, nid rhyw wirionedd ysbrydol, ond mae hwn yn wirionedd. Ydy mae e'n wirionedd goruwch naturiol, ydy mae e'n wirionedd sydd yn plygu deddfe natur, ond mae e'n wirionedd gwir. A mae yna dystiolaeth tu hwnt i'r Beibl hyd yn oed, bod Iesu wedi atgyfodi go iawn. Ac yn sydyn iawn, dwi jyst am nodi 3 peth. Y dan cyntaf o dystiolaeth bod Iesu wedi atgyfodi, oedd twf aruthrol cyntaf yr eglwys Gristnogol yn y canrifoedd cyntaf. A rheswm pan bod hwn yn arwydd o dystiolaeth yr atgyfodiad, yw oherwydd mi oedd yr eglwys am tua'r 300 mlynedd cyntaf yn cael erledigaeth lem. Mi oedd yr ymerodraeth Rufeinig, mi oedden nhw'n gas yn erbyn Cristnogion. Mi oedden nhw'n ei dal nhw. Mi oedden nhw'n trio stampio Cristnogaeth allan. Mi oedden nhw'n lladd Cristnogion. Mi oedden nhw, mae'n debyg, yn croeshoelio Cristnogion, ond bod y groes ben i weired fel ffordd o mocio y ffaith bod nhw'n addoli Crist wedi i groeshoelio. Nawr, odi chi yn meddwl bydde'r Cristnogion cynnar yma yn gwneud hwn ar sail stori dylwyth teg? Ydyn ni yn meddwl bydde'r eglwys Gristnogol dal wedi tyfu gweitha'r holl erlyd yma tasen nhw ddim yn credu rhywbeth oedd yn wir? So dyna yw'r darn cyntaf o dystiolaeth i feddwl amdano. Yr ail darn o dystiolaeth yw, a dyfynnu Dafydd Ioan, yn bod ni yma o hyd. Hynny yw, 2000 a mwy o flynyddoedd wedyn, mae yna bobl trwy y byd heddiw yn credu, yn cyhoeddi ac yn addoli Duw sydd wedi atgyfodi. Nawr, tasa fe jyst yn stori dylwyth teg, neu yn stori sydd wedi stretcho, yn fake news os hoffech chi, yna bydde fe ddim wedi para mor hir. Bydde fe jyst wedi ffislo allan o fewn cof cenhedlaeth neu ddwy. Ond mae'r ffaith bod yna bobl heddiw dal yn credu, dal yn cyhoeddi, dal yn addoli Crist atgyfodedig yn brawf bod yna wirionedd yma sydd yn newid bywydau ac yn newid cymdeithas. A'r trydydd pwynt yn arwain ymlaen i hwnna yw y dystiolaeth o fywydau pobl hyd yn oed heddiw sydd dal yn cael ei newid oherwydd yr atgyfodiad. Nawr, chyfo weithiau, da chi falle methu gweld rhywbeth drostoch chi eich hun, ond eto, da chi'n gallu gweld y ffordd mae wedi effeithio rhywbeth neu rhywun arall. So, meddwl nawr, dychmygwch bod rhywun, nawr dyw hwn obviously ddim yn digwydd ar hyn o bryd oherwydd Covid, ond dychmygwch bod rhywun wedi bod i ffwrdd i wlad dramor. Nawr, ar ei gwyliau, rhywle braf. Nawr, doeddech chi ddim yna i'w gweld nhw ar y traeth yn Tuscany. Doeddech chi ddim wedi gweld lluniau ohonyn nhw hyd yn oed ar y traeth yn Tuscany. Ond, da chi'n gallu gweld nhw nawr adre gyda lliw haul. Hynny yw, da chi'n gallu gweld yr effaith mae'r haul wedi cael ar y person. A mae'r un peth yn wir efo'r atgyfodiad. Yn bod ni falle yn gorfforol, gyda'n llyged ddim yn gallu gweld y Crist sydd wedi atgyfodi heddiw, eto, da ni'n gallu gweld effaith y Crist atgyfodedig y mywydau Cristnogion, eglwysi a pobl sydd yn bywyd. Nawr, ar lefel fwy rhyngwladol, da ni'n gweld
effaith yr atgyfodiad yn cynnal Cristnogion mewn gwledydd sy'n cael ei erlyd oherwydd ei ffydd. Yn nes at adre, da ni'n gallu meddwl am deulu a ffrindiau falle, sy'n dal yn dewis dweud mae bendigedig wyt, pan mae popeth o'i cwmpas nhw'n syrthio'n ddarnau, a maen nhw'n sâl, a maen nhw hyd yn oed yn cochi rhai sy'n anwyl i nhw. Dim ond ffydd mewn Iesu sydd wedi atgyfodi sy'n gallu dal pobl yn y ffordd yna. Da ni'n gallu gweld effaith Crist atgyfodedig ym mywydau pobl. Felly dyna jyst 3 darn o dystiolaeth, tu hwnt i jyst dystiolaeth y Beibl o bod Iesu wedi atgyfodi yn wir. Anyway, nôl â ni i'r ardd. So, mae Mair Magdalen yn cyfarfod Iesu yn yr ardd. A mae'n ddiddorol bod hi yn camgymryd pwy sydd yr had cyntaf yr atgyfodiad am arddwr. Dwi ddim yn meddwl oedd e'n gamgymeriad mewn gwirionedd. Mae e mwy fel datganiad proffwydol ynglŷn â pwy oedd Iesu a be di pwrpasau Iesu yn arbennig yr Iesu sydd wedi atgyfodi. Oherwydd reit ar ddechrau stori'r Beibl, le mae Adda ac Efa? Maen nhw mewn gardd. Ag nawr, ar ôl i Iesu atgyfodi, le i ni eto? I ni unwaith eto mewn gardd. Nawr, mae'r Beibl a diwinyddion trwy'r canrifoedd wedi bod yn siarad am Iesu weithiau fel yr ail adda. Wrth adnabod Iesu fel garddwr, be mae Mair yn gwneud mewn gwirionedd ydy cadarnhau mai Iesu yw yr ail adda. Iesu yw garddwr yr atgyfodiad, os hoffech chi. Mae e'n troi tir newydd, mae e'n hau had newydd y mywyd pawb sydd yn credu a wedi cyfarfod y Duw sydd wedi atgyfodi. Nawr mae'r ail adda Iesu Grist yn wahanol i'r adda cyntaf. Oedd yr adda cyntaf yng Ngardd Eden, falle bod chi'n cofio, nath e droi prydferthwch Eden yn hunllef. Yn lle hau hadau ffrwythlon, yn Eden fe gafodd had anhrefn i blannu. A dyna lle mae holl boen y byd heddiw yn dod ohono fe. Dyna sut mae esbonio pechod. Dyna sut mae esbonio trais, casineb, hunanoldeb a popeth tywyll arall. Y felltith yma ers yr ardd gyntaf sy'n esbonio i ni, fel nath Cadi sôn amdano rai wythnosau nôl, sut mae yn bywyda'n byd ni wedi torri mewn 4 ffordd. A mae'r elusen T-Fund yn arbennig am roed sylw i hwn. Sef, oherwydd beth ath yn wrong yn yr ardd gyntaf, mae'n perthynas ni efo Duw wedi cael ei dorri. Mae'n perthynas ni efo'n hunain wedi torri. Dyna pan bod ni'n stryglo i ffeindio pwrpas a ffeindio beth yw'n gwir hunaniaeth ni. Mae'n perthynas ni efo pobl eraill wedi torri. A hefyd mae'n perthynas ni efo'r greadigaeth wedi torri. Dyna pan bod ni'n camdrin y greadigaeth. A dyna pan bod cynhesu byd-eang a sut mae hwnna'n effeithio y pobl tlawd a gorthrymedig mwy na ni sydd yma yn y gorllewin. So mae beth ath yn wrong yn yr ardd gyntaf yn helpu ni wneud synwyr o pam bod pethau wedi torri yn bywydau ni ac yn y byd o'n cwmpas ni. Ond y newyddion da bore yma yw bod ni'n cyfarfod Iesu nawr mewn gardd arall. Dyn ni ddim yn cyfarfod adda yng nghanol y draen a'r mieri, ond dyn ni nawr yn cyfarfod Iesu yn yr ardd yn barod i roi popeth yn iawn. Lle nath adda fethu, mae'r ail adda Iesu Grist yn llwyddo. Bydd Iesu, y garddwr, yn adfer yn perthynas ni efo Duw,
yn perthnasau ni efo'n gilydd ac yn wir yn adfer y greadigaeth gyfan. A da ni'n credu hyn oherwydd bod atgyfodiad Iesu yn flaenffrwyth y deyrnas sydd yn dod ond sydd eto i ddod yn llawn. A aethon ni am dro bach ddoe, aethon ni a blodau, aethon ni a wyed draw i Glan Morfa. Ac ar y ffordd nôl, oedd Mena'n pwyntio at y blagur yn torri trwyddo ar y coed i Cadog. A da ni yn yr amser cyffroes yna o'r flwyddyn yn dydyn, lle mae natur yn dod nôl yn fyw. Lle da ni'n gweld bywyd yn y coed ac yn y tir ac yn y gerddi unwaith eto. A mae hwnna'n ddelwedd hyfryd i ni o be mae'r atgyfodiad yn golygu. Oes, mae yna boen dal o'n cwmpas ni. Da ni dal yn byw mewn byd toredig sydd wedi syrthio, ond oherwydd yr atgyfodiad, mae blaenffrwyth, first fruits, yr hyn sydd i ddod hefyd yn torri trwyddo ac i weld o'n cwmpas ni. Ac felly, dyna pam y dylen ni fel Cristnogion beidio bod yn cynics. Mae'n bwysig bod ni'n real, ydy, ond mae'n bwysig bod ni ddim yn cynics. Oherwydd yr atgyfodiad, fe allwn ni gael posture o obaith, hyd yn oed pan mae pethau anodd yn cwmpas ni. Oherwydd bod ni eisoes wedi gweld beth sydd i ddod yn llawn yn atgyfodiad Iesu. Gwrandewch ar rhai o'r proffwydolaethau yma ynglyn â bod Iesu mynd i adfer popeth ar greadigaeth gyfan. Y cyfan y cyntaf o Eseia 55. Bydd coed pinwydd yn tyfu yn lle draen, a llwyni myrtwydd yn lle mieru. Bydden nhw'n sefyll yn o'i atgoffa pobl am yr arglwydd, fel arwydd parhaol fydd ddim yn cael ei dynnu i lawr. Ac o'r broffwydoliaeth yna mae'r emyn enwog Ann Griffiths yn dod, welen sefyll rhwng y myrtrwydd wrthrych teilwng o fy mryd. A wedyn mlaen yn datguddiad, roedd coed y bywyd bob ochr i'r afon yn rhoi 12 cnwd o ffrwyth, cnwd newydd bob mis. Mae dail y coed yn iachau'r cenhedloedd. Fydd melltith rhyfel ddim yn bod mwyach. A chi'n gweld dydych y delweddau yma o broffwydi'r Hen Testament i'r addewid yn datguddiad, y delweddau yma ynglyn â Iesu yn dod â bywyd lle oedd diffeithwch, yn dod â cnwd newydd lle oedd mieru, yn dod â iachad i unigolion, ond hefyd i'r cenhedloedd a'r greadigaeth gyfan. Iesu yw y garddwr sy'n troi diffeithwch y ddaear yn erddi llawn ffrwyth a bywyd. Iesu yw'r garddwr sy'n dwyn anhrefn pechod yn ôl i ddynoliaeth lawn dwf. Neu a dyfynnu emyn cyfoes arall, pwy ddaw an anhrefn yn ôl i drefen? Brenin brenhinoedd, brenin brenhinoedd yw. Ond beth yn union ydy'r gobaith Cristnogol yma? Da ni'n credu ynddo fe. Beth ydy'r gobaith yma sydd yn syfrdanu bore yma? Nawr, cyn i ni sôn am beth yn union ydy'r gobaith, mae'n bwysig bod ni yn chwythu ffwrdd ambell baradwys ffŵl mae'n hawdd i ni lithro mewn i gredu. Nawr, i ddechrau, dwi'n meddwl bod yn arwydd y cael, mae garddwr mae Mair yn cyfarfod ac nid train conductor. Nawr, beth dwi'n golygu wrth hynna? Nid train conductor mae Mair yn cyfarfod, oedd yn barod i marcio ei tocyn hi i'r nefoedd. Mae'r gobaith Cristnogol yn fwy real a tangible na hynny.
Datguddiad 21 eto. Bellach mae pabell Duw yng nghanol y bobloedd. Bydd yn byw yn eu canol nhw, a bydden nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun gyda nhw, a fe fydd ei Duw nhw. Felly mae'r gobaith Cristnogol, dyw e ddim ynglyn â fflotio i ffwrdd i rhyw nefoedd ysbrydol, ond mae e fel mae'r weddi'n dweud, mae e ynglyn â deled y deyrnas yma fel yn y nefoedd. Mae e ynglyn a Iesu'n dod i breswylio efo ni. Yn yr un ffordd ac oedd atgyfodiad Iesu yn llythrenol, yn gorfforol ac yn tangible, mi fydd yn atgyfodiad ni hefyd yn gorfforol ac yn tangible. Ac yn yr un ffordd ac oedd atgyfodiad Iesu yn rhywbeth physical go iawn, mi fydd y ddeiar a'r nefoedd newydd yn rhywbeth real hefyd, ddim yn rhywbeth abstract ysbrydol. Felly dwi'n meddwl bod e'n ardd a cael mae cyfarfod garddwr ac nid train conductor yn checio'ch tocyn i'r nefoedd nath Mair gyfarfod. Yr ail beth, garddwr nid cyfreithiwr nath Mair gyfarfod. Troi fyny gyda fforch a rhaw nath Iesu yn barod i roi trefn ar yr ardd. Oedd e ddim yn gyfreithiwr nath droi fyny mewn siwt gyda briefcase yn trio helpu Mair i ddod allan o rhyw bicil cyfreithiol. Oedd hynna wedi setlo drydi ynghynt ar y groes, gorffennwyd. Dim banciwr nath Mair gyfarfod chwaith. Nid rhywun nath droi fyny alw mewn rhyw fenthyciad. Na, oedd hwnna wedi setlo drydi ynghynt. Oedd hwnna wedi cael ei glirio ar y groes. Be nath Mair gyfarfod ni Iesu oedd garddwr. Duw mewn overalls, nid siwt. Duw yn torchi i lewis i godi teyrnas. A mae hwnna yn anhygoel, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n ddelwedd mor bwerus, yn dydi? Bod ni'n cyfarfod Duw mewn overalls, nid siwt. Bod ni'n cyfarfod Duw sydd wedi torchi lewis, nid Duw pell sy'n gweiddi instructions. Duw sy'n galw ni i fod yn rhan o'r greadigaeth newydd. Yr pwynt olaf am heddiw yw hyn. Pan nath Iesu atgyfodi, nath e ddim atgyfodi a torri mewn i'r byd just fel oedd e. Ond nath e atgyfodi a torri mewn i fyd oedd wedi newid yn sylfaenol. Pan i ni yn credu, pan i ni yn cael yn bedyddio a dewis Dilyn Iesu, i ni'n dewis Dilyn Iesu mewn i'r greadigaeth newydd. Mae perthyn i Iesu'n golygu'n bod ni'n perthyn i'r oes sydd i ddod yn bod ni dal ag un troed yn yr oes yma. Ac felly, yn tasg ni, yn cenhadaeth ni fel Cristnogion, ydy bod yn bobl yr atgyfodiad, tra bod gyda ni un troed yn yr oes sydd i ddod, ond un troed le i ni nawr. Yn tasg ni ydy ymgorffori gwerthoedd yr oes sydd i ddod a gwahodd pobl eraill i gamu ymlaen i'r oes sydd i ddod gyda ni, oherwydd croeshoeliad ag atgyfodiad Iesu. Achos, da ni'n byw mewn byd sydd wedi blino yn dydan. Dwi'n gwybod bod lot ohonoch chi wedi blino. Da ni, y Pasg yma yn fwy nag ers blynyddoedd. Da ni'n wir yn teimlo pwysau byd blinedig oherwydd y pandemig yn dydan. Da ni yn sychedu, da ni'n byw mewn oes sy'n sychedu am bwrpas, yn sychedu am gariad, yn sychedu am obaith. A mae hwnna i gyd yn gallu torri i syched drwy gyfarfod, y Crist sydd wedi groeshoelio,
ond dewis byw bywyd gyda'r Crist sydd wedi atgyfodi. Nawr, mae rhai ohonoch chi'n gwybod fod i amser o flwyddyn lle dwi wedi cychwyn mynd allan ar y beic yn gynnar yn y bore unwaith eto. Mae hwn yn briliant. Mae hwn yn golygu bod e ddim yn ffad. Mae wedi para mwy na blwyddyn. Dyma'r tro cyntaf i fynd ar y beic para mwy na 6 mis. So, good news. Dyw hwn ddim yn ffad. Ond be bynnag, dwi wrth y modd mynd allan ben bore. Mae'n amser anhygoel o'r dydd i fynd allan. Dwi'n gwybod falle bod yna'r bobl eraill yma'n hoffi mynd i gerdded neu rhedeg ben bore. Mae'n amser da i gael awyr iach, mae'n amser da i gael llonydd a clirio eich pen a'ch meddwl ar ddechrau diwrnod newydd. A mae'n amser arbennig o'r dydd, oherwydd bod chi dal yn y tywyllwch, mae'r tywyllwch dal o'ch cwmpas chi, ond eto mae'r diwrnod newydd yn gwawrio ac yn torri trwyddo hefyd. Ac yn dibynnu le i chi ar eich am dro neu ar y beic, weithiau, ydych chi'n ffeindio'ch hunan reit yng ngole'r haul, os ydych chi falle ar dop y bryn, a wedyn 2 funud wedyn, ydych chi lawr yn y dyffryn, a mae'n dywyll o'ch cwmpas chi. Mae haul y diwrnod newydd yn dal chi ar dop y bryn, ond yn y dyffryn, ydych chi dal yn y tywyllwch. A mae hwnna'n illustration o le ydan ni ar hyn o bryd o ran tragwyddoldeb. Weithiau, da ni yn y dyffryn. A da ni yn profi y tywyllwch. Da ni yn profi temtasiwn pechod. Da ni dal yn teimlo loes marwolaeth, poen, pechod, casineb y byd. Yn calonau ni, yn perthynas ni efo pobl eraill. Dynoliaeth y greadigaeth gyfan. Ond weithiau, da ni hefyd ar ben y bryn. A da ni'n cael golwg o'r wawr newydd sydd yn torri trwyddo. Ond beth sy'n bwysig i ni gofio heddiw ar Sul y Pasg yn fwy nag unrhyw diwrnod arall yn y flwyddyn, yw yn bod ni rhwng yr oesoedd ar hyn o bryd, fel Cristnogion, mae'n golwg ni tuag at y golau. Mae'n golwg ni tuag at y gwirionedd fod Iesu wedi atgyfodi, bod y wawr newydd, bod y deyrnas newydd eisoes yn torri trwyddo. Ac wrth i ni edrych tuag at yr Iesu wedi atgyfodi, mae e'n gweld ni dal yn yr in-between times yma. A mae e'n tynnu ni ymlaen i'r goleuni. Mae e'n tynnu ni trwyddo i'r greadigaeth a'r nefoedd newydd yma, sydd eto i ddod yn llawn. A da ni am orffen bore yma drwy ymuno gyda saint yr oesoedd i gyhoeddi be da ni'n credu. Ond dwi eisiau ni gyhoeddi fo ddim just yn y meddwl, ond dwi eisiau ni gyhoeddi fe yn calon hefyd, ac o ran yn postio ni. Achos dwi'n siŵr bod yna lot o bobl yma bore yma, a neu'n gwylio adre, fod yna bethau anodd dal yn mynd mlaen yn y bywydau ni. Yn does. Dyna'r reality, tybod. Y bywyd yn anodd weithiau. A mae wedi bod yn arbennig o anodd i lot ohonoch chi dros y flwyddyn diwetha. Ond oherwydd fod Iesu wedi atgyfodi, fe allwn ni gael posture o obaith hyd yn oed pan mae pethau yn anodd. Chi gael eich gwahodd chi godi ar eich traed unwaith eto, a gewn ni gyffesu gyda'n gilydd yn cred yn y gwirionedd ynglyn â'r Duw sydd wedi groeshoelio, ond hefyd y Duw sydd wedi atgyfodi. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd ac aid trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn. Dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd. Disgynodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân.
yr eglwys lan Gatholig, cymundeb y saint, maddeuant bechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Crist a gyfododd, cyfododd yn wir. Amen. A nawr mae'r band am ddod fyny i orffen yn hamser ni bore yma. Wisgodd gnawn, Dyw dod yn atgas gan y byd. Cyflawn dy nefoedd yma'n dlawn, cyfian dy dyw a chariad drin. Fe hoelwyr holl o ddrefoli, oedd groes brennan ei gorff. Rhys